November chiklo 28 to 30 laso National SBKF pusi National Game along nelitum dun-iklo. Si hadak nelitum category hini pathu dun-iklo he. Neli partner abang mane women's double along abangke 40 plus. Lapen mixed double abangke 35 plus. Lapen ke nelitum hadak mane kechengsi lo laso chepate dun ke nelitum abang hedi. Anke koson lo? Koson pen ma WhatsApp so thihek pen nangpachini dun-ik hate. Kecheng journey abangke nelitum mane hem pen neli support long pame. Laso amatsi neli ta la-an angdeng an le dun-iklo. Neli hem asor punon, osomar atum pen punon neli support long pame. Kaita neliphan support do, laso ajoine si neli laso angdeng an le dun-iklo. Tangte madam non kevangji lang aningkan mate chiklo la, la-an sose ako akangtui angdeng an pathu aphan nangli kachithik ason do ma? Mane nelitum hala aphrang aphrang pathu dun Master Game. Laso Master Game along nelitum non All Assam anisi ladak, All Assam laso Master Game along nelitum dunthu-etlo. Laso det pen next selection aphan Goa nelitum dam-iklo. Dam-ikpo non February achiklo. Tangte lasonsi non Karbi Anglong along tame penang an ke lason kepathu la pini kekomri laso aphuthak tame asapso nangli ahin pen pini rat atum aphan pachini ma madam? Non badminton anatthu neli thekdam long pulote kekomri kali aphrang pen ne-ong-ik lo. Aphrang pen mathalo pulote non kethur me-ove atum setame penang atum non kacharli ladak Diphu pusitame coach ta dolo, laso alongsi penang atum dak practice ani abang ta nanglitum ta thek-ik longji. Aphrang pen langdam pulote non ilitum kethur me-o osomar atum setame paphrang pon-ik olo, thek-ik olo. Ladak nanglitum ta ani abang ta theklonglo, practice ta do ani abang ta. Lason thakthak si anuttin setame ilitum parents atum si chetoi dun nangpo, chebor-i dun nangpo. Lasi lasonlo pulote anuttin ahem pen setame mane kacharli aning hangpo. Ma ke-un atum an abangke non Goa dunpo, Goa pen lo pulote ako international setame selection abang long-ikpo. Ta mane, nangli abangke our side do pulote international pen ta khela dunpo puja. Kedamtang ta neli Nepal along ta dun-ikpo pulo he. International along he. Amat hala neli partner abang dengue keso long-iklo. Ako aphrang setame ilitum Gujarat dam-iklo, Gujarat pen selection ta long-iklo nelitum he. South Korea ta long-iklo, ma neli aso ta sar ba election do-ikkok amatsi. Jadi bangso apor abang cheton-ik-edetlo. Non ako hala isi dolang ilitum chu kedamtang Varanasi ta pathu dun. Hala dak ta selection long-iklo, non abangke neliphan ene ke Japan ta selection do he. Si mo our side mesen pulote neli hala an setame kedun-ik aphan pale dun-ik aphan bor-ik. Lapen akaprek kepathu ahin la badminton ahin akaprek dam nangli pathu dun mane son pat khela dun ma, madam? Neli ma. Neli ene aphrang ke athletics na ta sa-o dundun he. Setame non abangke lapu ta dam pu ta dam te neli ta un-e-detpo ajoine si pini ani abang setame apor dolo pote neli bai badminton si practice dambom amatsi. Non abangke badminton ansi mathaver ason lo. Neke apor abang hadak chetontedet titi. Pu athletics pathulo pote badminton anat abang nelitum apor isivet an si pat kebi titi mati. Isivet a compound along setame nelitum badminton abangke indoor game pina. Athletics anke la field along pinapo, amatsi outdoor pinapo, amatsi cheton-ik-edet titi. Si nelitum Karbi Anglong pen darapet an setame neli det pu kali he. Ano kaprek atum ta gold medal kelong do, anisi son ke nelitum darapet an ta gold si nanglonglo. Men's double atum abang silver nanglong do he. Setame women ta anke gold si nanglonglo anisi abangke. Ining karong ulo methang setame damrapet atum longrapet ke. Nelitum abang kadokave ta ining karong pensi vang-iklo he. Lasi non ephrang setame nangli ta hirjume dolo pulote nelitum ta bor-iponpo la-an sese. Non anuttin ta Karbi Anglong arat ahirjume si vanlo pusi nelitum ta chematha-iklo he. Ya, longme si vanlo mati, madam, si Karbi arat atum ta. Karbi arat atum aphan la-an sose nelitum aphan ahirjume nangpidunpo pusi neli ta ningthelo.